Terā, hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī nei, tei mai, tei ʻō nei tātou i Moʻorea nei. E hau atu ā, tei niʻa iho tātou i te pahi Terevau. Mai tā tātou atoʻa e mātau, e tere mai, mai Tahiti mai, haere mai Moʻorea, terā taime, tei ʻō nei tātou i Moʻorea nei, mai Tahiti mai tātou i te faʻaruʻeraʻa mai, e te poʻipoʻi ʻua tae mai i ʻō nei, i Moʻorea nei. E te taime, tei pīhaʻi iho ïa tō ʻoutou tāvini i te tāpena o te pahi nei, e tā tātou ïa e ui ra i tōna iʻoa, ʻia ora na. ʻIa ora na, Hiti FM, te reira. E māuruuru ia ʻoutou te haere mai. ʻO Louis Tahiti, raʻatira o te pahi, 6 matahiti teie nei. Te tahi uiraʻa ia ʻoe Louis, e hia matahiti ʻoe i te haʻanoaraʻa i roto i teie tōroʻa tō ʻoe, te tiʻaraʻa tō ʻoe ei tāpena pahi? 20 matahiti teie nei. Mea roa terā. 20 matahiti te raʻatira, te reira. Teie nei, ʻia faʻaruʻe ʻoutou i Moʻorea nei, e aha te hora te pahi Terevau e faʻaruʻe i ʻō nei Moʻorea nei? Tā mātou tere mātāmua roa mai nā Moʻorea nei, e pae atoʻa e hora 6, te poʻipoʻi, te reira. Nō te uta, te mau huiraʻatira, e tae noa te mau feiā rave ʻohipa o Moʻorea i Tahiti. Te reira. ʻIa tae anaʻe i te tahi mau taime, e roʻohia tātou i te vero, e tere noa hoʻi te pahi, ʻaore rā, e te vero hoʻi te tahi faʻanahoraʻa, e au ia ʻoe e rave i te tahi faʻaotiraʻa, e tere, ʻaore rā, ʻeiaha e tere. Te reira hoʻi. E tere hoʻi te pahi, i te peu e piri te ʻoʻo mā te ava o Papeʻete, e taui te faʻanahoraʻa nā te ʻāpuna mai. Nō te tere, mai te peu e haʻanau i terā vero rahi roa ra, mai te peu e tāpeʻa te pahi, tāpeʻa faʻaea i te vāhi. Tē nā vai te reira faʻaotiraʻa e rave nā ʻoe hoʻi? E faʻaoti vau te reira, e tae noa atu te ʻona o Taiete. Tē vai atoʻa ra tō ʻoutou mau tere i te pae Raromataʻi mā, e āfea te reira e tupu? ʻOia, tē vai ra tō mātou tere i Raromataʻi, teie mahana maʻa. I te hora 5:30 i toperaʻa mahana. Te ahiahi, ā? E, te ahiahi, te reira. E āfea ia ʻoutou e hoʻi mai e nā Raromataʻi mai, e fenua tā ʻoutou e haere? E piti fenua, Huahine e Raʻiātea. Mea hoʻi mai hoʻi te reira pō, nō te tae mai Papeʻete nei, hora 4 te poʻipoʻi tāpati. ʻAita ʻoutou haere roa i Bora Bora? ʻAita, ʻaita mātou haere roa i Bora Bora. Rave noa hoʻi nā fenua e piti, ā? Mea rahi te ani haere roa i Bora Bora. E te taʻo hea nō te hoʻiraʻa mai nō te faʻanahoraʻa nō Moʻorea nei, ā? I reira ia te fifi, ʻeiaha nō te mea ʻaita ʻoutou hinaʻaro ra e haere Bora Bora, nō te mea rā e taupupū ia e tāpura ʻohipa ʻia hoʻi mai nā ʻō mai, ā? E te reira hoʻi, e taupupū roa tō ʻō nei, ā? Te poroʻi ra nā ʻoe i tō tāua huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie mahana, e tāmau ā ia tātou i te rave i te pahi Terevau. ʻAita, māuruuru maitaʻi nō te huiraʻatira o Moʻorea o Tahiti. I raveraʻa mai a Terevau, i tururaʻa mai a Terevau, e tae noa atu ia mātou nei, ā. E māuruuru maitaʻi, mea ʻoaʻoa roa nā mātou, e te reira. Māuruuru maitaʻi, Louis. Māuruuru ia ʻoe. Terā, hoa here mā, i faʻaroʻo mai ra tātou i te mau manaʻo o te tāpena o te pahi, ia Louis, i teie taime, tē taʻuma faʻahou mai ra te mau taʻata i niʻa iho i te pahi, nō te mea i teie maoro, ʻua faʻaruʻe faʻahou ʻo Terevau, nō te tere atu i Tahiti nei. Māuruuru maitaʻi, maitaʻi tātou i teie mahana.